Ano na? Tapos ang talaya ding baraylita ko na. Maaga na. Apo na nga ni. Nang iturog. Tapos isa nang iturog. Yade. Ang pag-uruli sa mga balay. Yan, tama yan. Sa mga dalagang soltero, di magpara rapit-apit sa payag. Yan. Tama yan, advice mo, Kap. Di magpara rapit-apit dyan sa maabaka. Yan, lalo na. Tabakasan pakalipasan mga 2 bulan. O sa bulan. At pag-uli, may pulot ang lubot pag tuminawa ka sa maabaka. May mag-ip. Ano? O tapos ang talaya ding baraylang yade. Ano gayon? Medyo lawod na. Saan ko tama ka? Pero ayaw mo tama ka? Nagulpi na. Maguruli na. Tawara man nagpasabay. Wala man kimabayad ka sa system na. Yan sana. Si Kapitan mabayad. Basta sa atin na pinapagdum sa ngamin. Na pag nagatad aton na sandaraga dito sa balay. Di maghapit sa payag. Di maghapit dyan sa mga down-down, sa mga mabaka. Yan ka na. Naipahid mo sa dahong kan. Ano yan? Kan magatol. Ayaw kitang problema. Amo? Dapat kan, baka ka na pahid mo dahong kan lang atong. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Nagninong ako ngunyan sa kasal. Aram mo din kung ano ang sermon kampadi tungkol sa pagsiselos. Kita pala mga tugang na mga maarag, kamo pala na mga maaragom pasana. Kita mga tugang na may mga agum na. Kaipuhan niya to mga tugang na iwasan ang pagsiselos. Sabi ni Padre, ninong ako dyan simbahan kandaragang unyan. Kinasal si Miss Elaine Lana, burso isang agum na taga-Kumadgad. Dati ko kayang estudyante ini si Elaine na Lana, mga 7 years ago. Gurango na ako, taga-Barangay 27, Victory Village. Nainagum siya, hiraknin man na Diyos, inagum siya. Siyempre ba yata mga gariman nga nagtubod-tubod man sa ako. Kaya akong ninong. Aramon sermon kampadi. Ang sermon kampadi kasabago tungkol sa pagsiselos jing. Dapat na ang mga tugang sa mag-agom daing puwang ang pagsiselos. Ang pagsiselos daa, sigon sa iya, mga tugang sinyalis po ning kawaran nin tiwala sa lambang saro. Sinyalis nin insecurity. Asin sinyales mga tugang nin daimo kayang gibuhon asin panindugan an ipinangako mo kang kamong duwa naghampang sa simbahan siring sa pangako na sa indong sa kuyang nadangog kasabago nan mag-agom da tabi till death do us part. Ganun mo nang gana pag-isip-isip ko man ang gana. Natabaya ta magpaparasiselos ka sa agom mo. Na agom mo na nga ni. Dapat mga tugang kita daang mag-aragom, ipamati niya to sa satuyang sadiri na nung ka sa buhay niya to bilang mag-agom, deda niya to linukunin anuman na bagay ang satuyang partner, Jing. Iyan na mga lalaki na nagaparasabi ki. Den na ngaya akong na-atrakar ngaya sa mga Pilipino. Dahil na ngaya ako na-attract mga tugang, sa kapwa ko ngaya sa babayi. Ang mga lalaki na pag nagataram ka na, dahil na ngaya ako na-attract. Sabi ni Padre, sabi ni Padre, that is ngaya abiglay, imposible ngaya kamong mga lalaki, na dahil kamo na-atrakar sa ibang babayi. Ang padi, dahil niya man sinabi ng padi ngayon. Dahil niya man po sinabi. Pero tabi, dahil man kimaraot kung kita mga tugang na-attract sa mga lalaki, kitang mga mayagom na-atrakar mga tugang sa babayi. An maraot dyan, Jing, kung gigibuhon mo, asin matugot ka sa tukso na yaon sampangan mo. Aling mo na yan. Diba? Nakailing kang magayon, tamili na kauron mo, pig para sa nguna, daita da ang mga tugang pagtugutan, ang sugot mga tugang kang kadikluman, na kita mapaduman kita sa ibang babayi.
Siring mandaa, kamong mga babae na ginangungunyan, di man na iwasan na kamo na atrakar sa mga gwapo. Di ba? Di man na kimaraot na maatraka sa gwapo. Pero, dai mo dapat iyan na pagibuhon na madara ka sa sugot, mga tugang, nadarakan pagkagwapong kauron mo. And the love you give to me. Ayos man sa sermonip. Di ko garin ako sa pangarang kampadi, nagkasal ka sa bago. Duman mga tugang sa simbahan kandaraga. Buda saro pa. An sabi niya, aram mo ding an sabi niya, di mo man da tabi madara sa ang pagiging sa mag-agumdaa. Di mo bako da tabi, ang kayamanan nga di sa mo magdadara ning kaugmahan. An sa imo ngayang ano yan, kayamanan, di nga magdara sa imo ning kaugmahan. An magdadara sa imo ning kaugmahan, an tunay asin maliputok na relasyonin lamang mag-agom. Nakamong duwa, kita gabos mga tugang day po nag-iiwal bilang mag-agom. Diba? Iyon na maski ang ngaya anong yaman mo, kung si Mister ngaya nakahanap kiba, dakula ng problema yan. Nagdadara mga tugang nin ano man bako kaugmahan an sala na paggamit nin kwarta. Ayos man nga niya ako si Padre. The best man nga niya ako si Padre. Di ba? The best man nga niya ako si Padre. Ano yan? Gabos man nga niya ako ini mga tugang si Padre na ano ini na ansaya tabing sermon. Di ba? It's our way. Yan tabi mga tugang ansaro sa dapat natandaan tadaa bilang kita mga tugang may mga agom. Buda, paano nga kita maging maugma? Paano nga kita, kung mamundo ka daa, kung gusto mo daang maging mamundo, isipin mo lang kung paano ka maging maugma. Bueno, good afternoon tabi sa Indogabos, Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga, pasensya na po kamuta. Napadakol mga tugang an sa tuya na ano yan, naparayos, di ba? Nalang amang kulang supadi na nagkuang ka sa bago, na nagmisa. Inakon mibid ini ni ano yan, kasakuyang masarig na, medyo ang buhok, garo arag sa kuya ang buhok, Jing. Arag sa kuya ang buhok. Sarigon man ang boses. Di ba? Kaya da mga tugang ang pagsiselos. Dahil niya ito pagkaparagibo niya, ang pagsiselos, binaresulta mga tugang ninda kulang ano yan, minakuan da atabi, binaresulta da atabi sa bako maugmang pag-ibahan kan mag-agaw. Adi, the root cause of selos is when a spouse starts to compare. Iyan, saro pa yan ha. Kunan mag-agom da, tabi mga tugang nagupuunan na magkumparar. Kunan agom. Diba? When she says, mas marhay, mas maraot, ay, an iba, dyan kita nagkakaigo ang problema. Ilingon mo, mas maray pa ngayang bako ngaya kaso, mas maray pa ngayang inagum kun sa ngaya otong saro ngaya, bako ka sa nagilingan na ngayang kamugtakan tangon niya na panahon. O kung ito nga so inagom ko, duman niya ako nagpagom, mas maray ko ta nga ang buhay ko ngunyan. Pondohon ta mga tugang ang pagkukumparar. Di ba? Para nga sa iya, ang pinakagwapo o magayon, iyo anagom niya, wala nang iba. That is correct. Sabi ni Faxtat Bravo, ang pinakamagayon nga dyan, ang pinakagwapo, ako nga ni Jing talaga, ang totoo, ang pinakamagayon talaga sa ako, si Mrs. sana. Gapunta ka dyan kayo ng remote, dyan, para ulok-ulok dyan, dyan. Kaya kan si Mrs. na iling ko ka ito, kan, ano na, amang resultero ako, siya mga tugang na estudyante pa sana, inilusyonan ko na. Baka, inilusyonan kong alyon, kapagal pag-ilusyonan ni Mrs. Alyon akong ilusyon. Pag-graduar, mamunya, alatong ko nga niya kung makapasar sa board exam. Taalangan naman na instrubong ng pag-board exam niya. Nakapasar man sa board exam. Marami niya ako kayo pag-agum muna ini. Di ba? Kaya baga jing sulamin, ting girlfriend ko, inagum ko tulos.
Ah. Kaya databi mga tugang, kita na may mga agom na, ang pinakamagayon sa tuya, an solamente nagumta. Kamu man na mga babayi, ang pinakagwapo sa Indo, solamente an agom nindo. Di na magpapara, kiriw-kiriw kung makailing kigwapo dyan sa tinampo. Di na magpapara turon-turon kung nakailing niyang kigwapo. Kita man na mga lalaki, di na kan gari ka na nagkataririk na turumpo na, makailing ka sa nakigwapo. Kinumparan mo na kay agom mo, maray pa ngayon nga, antabay nga, birilogon. Kumpara nga kay Miss nga, antabay nga, gari nga, sinap sa panabakawan. Kumpara nga, maray pa nga ini nga una babayeng ini, ang pandok nga makinison. Nga kumpara nga kay Mrs. Ano ang pandok? Si Miss nga. Alimugmugan, hararo mo, dahil na nga yung ipon. Tapos nga di mo lang nga makisar nga, ang pandok nga gari na nga langka. Pano nga ki punggol. Do not do that. Tinaraman mo, nagumonin I love you. Tapos kan naago mo, ano na? Sinumpaan mo ang sa altar. Ilinga na nga ini ngayang agom kong ini, oh. Mas maray pa nga ngayang agom ko ini. Kaya ito, may nagkapa-ilusyon niya sa kuya ngayang maestro. Maray, unyang niya, principal na lamang, ini nga nakaagom nga sa kuya. Marasa pangina mo yan. Nadirang niya ako sa ambog niya kaya agom ko ngayon. Nakabagaw nga driver sana. Di mo pagpara, yagaon ng trabaho kang pagiging driver. Di ba? Nagdara baga kibuhay ang driver. Kaya stop mga tugang comparing your spouse, mga tugang to others. Ngayon, kagayon niya kan ngipong kayo ng babayeng ini. Kumpara kay Miss ngayon, na pagkikisan ko ngayon, garing niya patok. Garing niya. Bata ang ngipon niya ni Miss, sarawin na sa garing niya asadol. Kita kaan magparagibo, iyo ang pinakasalanta, diyan kita magkonsentrar. Iyo ang ginustuta, diyan kita magkonsentrate. Matrakar man kita sa iba, di mo dapat pagsabuton. Ilingan na ngayon na agom ko ngayang inis, ngayon ang bilbil. Di ko na ngayon, ang bilbil niya nga, pantay na sa daghan niya. Tatatsaran pa. Ago mo, tatatsaran mo. Pero aram mo, Jing, ang sarap duman sa mga yun na sinabi kang padi sa kasal, kasabago, ni Miss Elaine, buda ni Edward, katakakumarkad sa lalaki, si Edward, buda si Elaine. Nung ka ngayon na pagmudahon nindo ang agom nindo, ika ngayon, Edward, nung ka ngayon na pagmudahon mo si Elaine, maski ngayon anong dagit mo, siring man nga sa imo Elaine, dai mo nang gad pagmuda. Maski anong dagit mo, dai dapat kimuda na nagluluwas dyan sa ngimot mo. Iyo baga adi? Panagiriwal baga atinits ang magagom? Sa kadagitan mo baga atinits man sanilyo. Paminsan nagkakamuda ka, pero ang tugo ni Padre, kasaba ko nadangog ko nanggat. Maski pirang taon niya kabong mag-ibahan, maski nga perang taon ka mo, maski anong dagit mo, nung ka na may magluwas sa ngimot mo na muda, dyan nagpupoon mga tugang ang paglanghad, asin dyan nagpupoon ang pagsumpa sa imong namumutan. Dito na nga pagpara, di ba? Iyan po. Pero kung ang gibunta talaga mga tugang dahil sa nagkikung ano-anong bagay, ay, ang pag-araguman, magayunon. Opo, nasa sabutan niya mo. The greatest gift, mga tugang on earth, is love. Ang pagkamuot na dainin anuman, na pagpigahagad, na kabalik kininbayad, ang greatest na love na yaon po sa tuyang agom. Natay ka jing ta nabilog ka sa kinabana ini, nabilog ka sa kinabana ini, resulta kang pagkamuot nin misis mo, ni mama mo kasi papa mo. Mga tugang tukang na po kita sa pagurupurop ka sa tuyang sinabi, ngunyang pong paghahapon, 3:40 na.
An oras hatod sa Indokang. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sabi kan sa kuyang amigo, ang sekreto ngayon the secret of long marriage is forgiveness. Is forgive. Ang sekreto da tabi mga tugang kanhalawig, mga tugang na pag-ibahan bilang mga gawom, iyo tabi ang pagpapatawad. When one says, forgive me, and the other says, I understand you. Iyo ba gajing ano? Pasensya na nga tabi nga. Patawadan na nga kagum sa ginibo ko. Pasensya ka na nga tabi. Napasala nga ka sa bago. Sabi kan Mrs. Sa pakunta ka dyan, ulit ka. Badulang kitiak. Day po arog ka ng simbang. Pero pag naghagad kang dispensa, naghagad kang tawad, mga tugang na nadangog mo. No problem. Agom, nasabutan ta ka. Nasabutan ta ka. Agom, kan sitwasyon mo. Pag sinabi mong nasasabutan ta ka, ang sabiyon kan, pinapatawad ka. Nasasabutan kan agom ang sa imong sitwasyon. Kaya dataw, when we forgive mga tugang our husband, your wife, etc. Mga tugang, iyan databi minaresulta sa halawig na pagkakaibahan nin mag-agom. Magayon asin maugmang pag-iibahan nin mag-agom. Monsignor Maceda, maray na hapon tabi sa imo. Anagom po, hindi mo sarawayon man, hindi mo na, unin sarong text, anagom ko nga ni, garim manok, ang ngimot, daog ako na babae. Iling mo na yan. Di mo pagkumparar ang agom mo sangi sa manok. Di mo pagkumparar mga tugang agom mo sa manok. Human beings is incomparable to animal. Di ba? Angel, may forward ako sa imo, Angel. Hanap pa daw tabi ni. Tawa ni gari may kuan may comment daw ni. Hanap pa daw ini ni sa Facebook tada ini, Angel. Hanap pa daw tabi ini. Tada na akong oras kaya nagaprograma kita. Dapat baka mahaloy pa ini. Sika daw tabi yan. Masama yan magmuda, lalo na sa ago mo, iyo baga. Totoo yan. Thank you, Father Marlon Bron. Sabi ni Father Marlon Bron, the secret of long marriage is forgive. When one says, forgive me, the other says, I understand you. Okay? Let the one who love more be first to say, I love you. Yan ang sikreto nagmamahalan na mag-agom. Yes. Thank you, Ate Nitz. Nya pa no so taga ginobatan na dara ni man na sarawayon man ini man na kun warang kayamanan warang ibabayad sa latuson ko man ini man na. May punto ka man. Anong oras tabi mailaw? Alas 5 tabi ang ilaw. Good afternoon, sir. Igwan ang eskwelahan na dahil nagsusunod sa IETF. 50% sa bata, igwan na nga ni mag-positive sa Legazpi Division. Ano po yun? I-clarify mo daw, tabi ko na nung text mo. Good afternoon, tabi, Sir Hen. Bet din ako para po doon kay Sir Henry, mas maray kon Mr. M na lang. Iya po, gari.
Mr. M na lang ang napudo nindo sa kuya. Kundi Daddy Hen. Okay, ito. Good afternoon, Tabi Henry M. Aram mo, pinakusog-kusog ko sa radyo ka nagtaram ka, naday pag mo dahon na nagom. Kanadangog ito ni agom, ito naglakaw-lakaw na pasiring sa ibong. Garo bagadaing nadangog sana sa radyo. Salamat sa pagtapik mo, tagarit tinamaan si agom. Ta si agom kaya pag nakainom na, pigpaparamuda ako, makulugon sa buot ko. Di man ako nagkasala, dit sa nang bagay, mimunda-muda ako. Taod-taod po, pag nagbalik naman, ipakusog-kusogong ko naman, kung abuton niya pa ang topic mo, ara mo misis, bilib ako sa imo, patawada sa nang ago mo. Ha? Maski sige ang muda ka ago mo, patawada sa na. Maabot ang panahon, ilinga ito, nadangog niya sa pigataram ko, siguro nakaisip-isip man gayod siya. Kung ano tabi yan na gustong sabihin ka ng mga pigtataramtang iya, di ba? Ito, anagom ko nga ni Henry M, ngunyan, malibong ang payo, tapos nagpapara pasangop, uro at tiyan kaan, mag-uulok-ulok na naman. Kunday kabagasan maggururang tulo sa stress. At ayun na nga, pabayaan mo sana. Ha, grabing ulok ming mag-agom sa imo, Sir Henry, sabi ni Vilma Bersabe. Ano pig-ulukan mo dyan, Vilma? Malu liya, sir. Pakibati po sa kay Hili Bausa. Salvacion Esquivel. Bata driver da sweet. Romeo Esquivel. I love you, agom. Ingat, permi sa pagmaneho. Iyo baga, ingay mo niya. I love you niya sa agom niya. Teresita Jacobo, good afternoon. Iyo baga kuya Hen, miss ko na dyan sa Bicol. Dain na ako nakakauli. Sabi ni Watashiwa Miles Rodriguez. Chit Ferdinand. Good afternoon po from Metro Manila, Makati City. Good afternoon nga Mr. M from Makati City. Watshiwa Miles Rodriguez. Opo nga ya, Padre. Amen. Amen na sabi ka rin, saro. Nasabutan ka po, Mr. M. Chit. Okay na. Thank you. Pade, so sermon kang pade, magayon. Roy di makulangan. Iyo tabi pading Roy. Yun ang gad pade. Magayon ang pade sermon talaga. Natakar ako kan. Sa si pading Roy palang, padihong kunangon yan, buda si kagawad bet di makulangan. Magkarnal na kami magpadi ni pading Roy, buda ni kagawad bet. Kasabay ko sa pagninong kasabago. Good afternoon, tabi pading Roy, and pading Beth, di makulangan, maray na hapon tabi sa imo. Di ba? Thank you, pade. Thank you, pade. Kasabay ko sa pagninong kasabago si pading Roy. Okay, pade. Magayon man talaga. Kaya lang medyo, di ko na istorya sa nabo, siya baranmi kasi pading Roy. Magayon ngayon sermon kampade kasabago, sabi ni pading Roy. All right, ito. Please see Ephesians 5:32. TY much and God bless mo. Ay, Angel, ano pa daw tabi ng Ephesians 5:33? Ay, may internet ako digdi. Tao ni si Pading Vic, madali lang tabi. May pare na. Ay, Vic, pare. So donasyon mo pala na tinao, na i-deliver ta na. Kaso nagdidikan sa rong aldaw. Tabi pa de. So sa imong donasyon tabi. Duman sa yan, so tag 1,000 tabing itinao mo. Ephesians. Para ko na. Iba naman ang sa tuyang tirada ngo niya na. Ephesians 5:33. Ano nakasurat? Ako na, hiliyon tada. Okay. Ano yun tama ni? Ephesians 5:33. Ephesians 5:33. Okay na. Sabi ni Pading Vic na hunat. Pade, maray na hapon tabi, amigo. Nevertheless, let every one of you in particular so love his wife, even as himself, and the wife see that she reverence her husband. Ephesians 33. Kung isam up mo da tabi ni, each one of you is to love his wife as himself. Pag kita da agabos mga tugang kamo tanan sa agom siring sa sa iya kung ano man ang pagkatao niya.
In the wife is to respect her husband. An agom irespetar, an agom ang lalaki. Ang babae man, irespetar ang agom na lalaki. May kahuron si Mister sa harong. Si Mrs. sige man ang ngalab-ngalab. Pagrespeto daw yan. Di ba? Respeto ang kaipuan. Di ba? Monsignor Maceda, good afternoon po. Madangog naman ako sa imo sa Miyerkules with Monsignor Chris. The best ka. Ano ito? The best ka. Iba nga yung flexibility mo pagkabot sa programa na. Pag-share ko man sa Endo. So, sermon ka sa bago ni dahil ko na ako sa pangaran sayang. Daraga church, naka-assign. Daraga church. Gusto mo nga yung maging oral daw. Paugmahon mo ang ago mo, oral daw. Pero kung gusto mong maging maraot o malain ang aldaw mo, iwalon mo sa nang ago mo. Hindi mo na? Sabi ni Father Marlon Brown, kung gusto mo nga yung maging paugmahon mo na ago mo. Iyon man ang ganano. Pero kung gusto mo nga yung maging maraot, malain ang aldaw mo, iwalon mo ang ago mo, tapos ang aldaw mo. Iyon man ang gadjing ano. Kaya ako nanggad, pagka mata-mata ko nanggad, si Mrs. nanggad, kikisang ko tulos. Ang pagmata ko din ng mga alas 4 baga na gadjing, pero pa si Mrs. kikisang ko tulos. Tapos siyempre, nga na, good morning, tama programa ko. Pero pag si Mrs. nagimata, nalilit ako din. Sarap ayun ka ngayon na. Okay. Yan tabi. Yan na. O yan tabi. Thank you tabi, amigong Vic. Paring Vic. Maray na hapon. Kapatid, kaibigan na. Thank you pare. Magayon malay na sa imong kwa na. Nakasurat pala Ephesians 5:33. Di pala ako dapat nagaparasilos kay Mrs. Dawa duwas na siya. Dawa dumana siya nagkakaturog sa kataid mi. Nailing ko pati sa rawal ko. Sinulog na kang lalaki. Ay ba man ito? Ibang sitwasyon ito. Ang mga araw ka na bagay, kung iyan, siyan masuprer kan sa ngapit na panahon, kan sa iyang ginibo. Ang gibo-gibo niyang iyan, mauli sa buhay niya, sa ngapit na panahon. Patawada. Bayan na paggiwala, kung pwede man na pabayaan mo na. Kung di ko aram ko nang gigibon kan, araw ka na sitwasyon. Okay? O bueno. Ay, makaskaso ng oras ta, jing ano? Makaskaso ng oras ta. Nangyari sa maoraro. Oras na naman pala, no? Diyos ko. Oras na naman, mga tugang kang pagpaaram. Orasyon, mga tugang sa mga agom, asin mga agom na maminudahon. Upag muda, ningimot na matarikmason, dila na mapanason, tila na maibugon, dilang drakulaon. Dila mga tugang na maputi-puti, dila na malungsion. Ang pagmuda sa inyong iwasan, nalang pagmuda sa agom, di pwede pagparagibuhon, tayan tawid dakulang insulto, buda dakulang iwal, ang sa inyong aabuton. Mas kanong kadagiton, palipas sa tawada sa napalibriya sa naan, gibo-gibo ka nagom, mo bay pagparamudaha, tayan tawid dakulang kasalan, asin sa ngapit na panahon. Sa imo yan tabing babawion, siring man mga tugang sa imong mamatiyon ng ginibo, kay inhul ng ngani kan sa imong aktuasyon. Kami po nagikimaherak na sanan sa imong gibo, sa imong borobagohon. Pag ika nakainom, pag ika man nakainom, pag ikatabi daiman o kung bako anong kadagiton, then hanggang magpaparamudanin mga tataramo na makulog sa talinga na madadangog ka na gumubuda kan mga aki mo na mga mabuoton. Ansiring na bagay, yan tabi mga tugang nagibo-gibo, nakakaraot man pati sa aki, buda sa mga aki pang saradayuton. Kung ang ama para mudahon, kung ang ina para mudahon, ano doon sa paglingdo, ang abuton kan mga aki na nakakadangog kan sa laog kang harong. Inhuli na nga ni, kan sinabi ng gibo-gibo, kontrol na sana ang buhay mo. Maski katabi anong gibuhon mo, anago mo na sa nabay na pagparaduhagi at taday ka namang kimaginibo. Alangan man uli mo, tayan mga tugang sa imo ng pinakasalan, buda sa imo ng inagom, kaya tabi pagdusahan mo.
Accept karon mong katotohanan na yan taben agom mo kaya mga tugang hiloy na nga ni ako nagangayo-ngayo sa indo. Na mga agom na lalaki paminsan baga maisugo ng gayo patan mga misis man ang ngimot gari matraka pag aldaw banggi asin magin pagkaaga pag matamo. Iwasan ang mga tataramo na mga malaniton tayan gari mas mataromo na minatulanhok sa satuyang hirog. Ang satuyang puso, ang satuyang utak marauto na pagdangudangugon ang mga muda na malagatakon. Sabi nga ni ikang gurang mas maray pa ngayon ako nga sa imong kulugon kisa nga sa imong muda-mudahon. Dakula ngayang super kakulugan ang sakuyang sasaparon kaya ngayang pagmuda mo pakisay mo ng pundohon. Ika ngayang ka pare pa nga ika ngayang Salamat po kasi ng pagantabay. Mga tugang ang Bicol Target Afternoon Edition. Susunod na. Goodbye. Henry M. Maray na hapon. Sendo Gabos. Goodbye. I love you all. New Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachet